Tikkelt nniḍen, aql-in zdat tewwurt n tesnawit n Buɛcic, Leqṣer. Tewwiḍ-d yelli, tekcem s tmara, xaṭer telsa taksewt, nnan-as-d ṣṣbeḥ-a ma tuɣal-d tameddit s teksewt-nni ad kem-d-nerr ɣer berra. Aql-in ddiɣ-d yid-s, wwiɣ-d snat yessi nniḍen s teksiwin. Anemhal n tesnawit yugi ad d-yeffeɣ, yugi ad d-yefk udem, yugi ad d-yeffeɣ ar ɣur-i. Walaɣ le surveillant général, walaɣ une surveillante, tenna-yi-d yelli-m ur d-telsi ara llibas rrasmi. Seqsaɣ-tt, nniɣ-as anwa i d llibas rrasmi. Tuha-yi-d ɣer ɣur-s, telsa llebsa ur d ara llebsa n juste-ines. Nniɣ-as llibas rrasmi, ma yella d aɣennas, ma yella d aɣennas i d llibas rrasmi, neɣ d taksewt i d llibas rrasmi. Nniɣ-as ha-tt-an yelli, ha-tt-an da zdat-wen, muqlet-tt ma ur testir, ur tt-ttaǧǧaɣ ara nekk ad tekcem ad tɣer, nnan-ak xaṭi testir.